so media hoi pen sini di pacita ko lasi ASDC tum nang pudun APSLC ke kopi mate hai tai hilang sitame arni wang la APSLC fansi ASDC tum nang ke na focus lock na target lock kapar MG fan lock sana claim lock lasi BJP fan people si parem hai hedelo mate people si pu hai hedelo people si sorsa hai hedelo lasi aprang si la ASDC tum da cema tha nang litum kopi po si non MP election hut bangke arjan chila plotma aprang bangke balting arjan ben oso chejeng arjan non bangke oso chejeng da gali oso ke theta gali non bangke la pinso si angbong pupu arlo so si do la bangke nang litum kopi po si arjan chila plotma lasi nang litum yo se register a political party plus si pipo si arjan chila boima di lasi ASDC tum nang pudulo APSLC ke kichitang party la tum ke pinido pinawa be party aposi la tum nge arjan anta torsan da chilong le delo pusinang ke bogdun tang de nang tum register party pulote ko piposi la tos arjan bang halilo la ASDC tum ko piposi aprang oso chiyeng le non bangke pinsoi nut arso bahini pupuang bong baduko lage piso bahini en nang pu apotong labang so arjan ki bima rat aphan pamang huma nasi labang ke nang jong dun tabang ne nang litum kachedan nang ke BJP han chedan nang APSLC mate sar jaiga thar nang japona party phanle kisi arjan hale nang tum na chedan dun ni li nang litum kachedan dun ning ba ASDC tum ke la tot from na ne chitong lokaling basta me anutinda ne thang si arpulo ilitum adet charai kom nang ji pulote nang litum si arpudulo hala bangke nang litum arong mate atogan no network le dem lapen la gari motor le dem lapen manne ke phone abidet manne ke manager lahai ka chini dunde pan ke sar tum han lahai ke than ki mum ning bang ke nang solo la bang ke than vek ning bang ke non ki bang jilang election MP election 26 ar ni ki jogdam ning bang ke kisi arjan la bang ke kisi arjan bang nang litum pang thek pame pen hala dake APSLC bole ke togi ga li hada bang ke di hada bang ke APSLC bole ke togi li hada bang ke kisi arjan si do choji la pen jaiga thar a photo ta aveji la sinang litum la Karbinglong East West Dimha Sau arat la bang so media hoi pen nidi kachuning ri puthot chuning ri le thot bang ke la kisi arjan pang thek pa mera nang litum la jogje prang minute siang bong nang litum matha pa mera la kisi arjan phan ki pi phan si kachuning ri lo la si hala aprang ke tos arjan mati di la si tos arjan bang ke bang hala ruling party tum nang phere joini masi non bang ke la litum la APSLC phan bang ke lalote radatum ningchi thepo lapen dolang ni pini tumi dik rat atum han heglong piglo dongka mukam ahithi along la computer adokana long tin bustami nili theglong saru sarhang mate la sarpi sarfuatum computer adokana banglo arjudun lo pipo sike banglo unili arjudun lo amasi pine kama phi nang tum ke bang tu o non ke urunodoi phom ke joglok lo tho hala PM Kisan tho ration card tho non jong se fill up unde non jong se la so document submit dunde pulote nili tuman ke ration card ta long le lo arunodoi ta long le lo tho la son sinang ki pu masi tum ke ha ing long AP pen linchi ka pen lang min so pen atogan no nitum gari avedes ta me keng pen ke wang sini tum labang so urno doi ka pachok ni phan ke wang lo po hala so ne bang thom phi atum han kar jujuno lasi lason bang ke BJP tuma sarkar mate la Amar Singh Tiso ke japon bang la puson bang hinu dagi non election hut la urno doi pen ke bai tap ke bai pru la pen la ration card pen ke bai tap ke bai pru bang ke chok chi deji lasi la hai sarpi sar phutum han la atogan no do tum han ke chenek ne de ni ma si matha phat long episode son ke gari le line gari le ke dam unya de mali la si hadak man akeng lang si linchi ka pen gari nangi dunji nang phodun de blote akeng pen lok si ke bang pusong son chijin so se ma rara tu matha trai tha la si atumi nili dongka sari long
penangana BJP a leader sumhan mili che tong lo lam inila pu next so che dan lo nang litum la urnodoi a form la pen non ration card apu thake computer dokan nong ke sarpisar futum la sonsi